Utyelelo lwakutshanje lukamongameli wase-United Arab Emirates eMpuma Koloni luzawuzala amathokazi nanjengoko la mazwe mabini erhwebelana. Lawo ngamazwe enkulu-baphathiswa uMnumzana Oscar Mabuyane ngethuba enodliwano-ndlebe olukhethekileyo nomdidiyeli weendaba zethu. Kusenjalo, iindaba zethu zifumene ithuba lokuphefumlelana nenkulu-baphathiswa yaseMpuma Koloni uMnumzana Oscar Mabuyane ngenkxalabo yoninzi emva kokuchopha kwenqwelomoya yeziphathamandla zase-UAE kutshanje. Oka-Oscar uthe eso sisiqalo sobudlelwane. Ubudlelwane ke sibuqale nonozakuzakwela lizwe apha. Sancokola ke ngemiba yophuhliso. Inkalo yezokhenketho, iphinde ibe inkalo yezolimo. Ifruit yalapha, i-citrus, uninzi lwayo apha e-Eastern Cape, njengokuyazi into okokuba ngokwefruit silandela iLimpopo. Uninzi lwefruit yethu ihamba pha e-UAE. Ewe, kuzawukhula ezoqoqosho, kodwa olu qoqosho lukhula kusetyenzwa nguMzantsi Afrika nephondo laseMpuma Koloni kunye nelizwe elingafunanga uku-extradite iGupta Brothers. Ngumcimbi lowo wabantu abangasentla kuthi, so ulawulwa kwilevel ezithile. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eBhisho.